Welcome back to Little Linguists. Today, we're going on an exciting underwater adventure to learn how to spell the names of sea animals. Can you spell octopus? Or dolphin? Let's spell together and have fun. Are you ready? Whale. W. H. A. L. E. Whale. W. H. A. L. E. Whale. W. H. A. L. E. Eel. E. E. L. Eel. E. E. L. Eel. E. E. L. Krill. K. R. I. L. L. Krill. K. R. I. L. L. Krill. K. R. I. L. L. Manatee. M. A. N. A. T. E. E. Manatee. M. A. N. A. T. E. E. Fish. F. I. S. H. Fish. F. I. S. H. Fish. F. I. S. H. Clam. C. L. A. M. Clam. C. L. A. M. Clam. C. L. A. M. Scelion. S. E. A. L. I. O. N. Scelion. S. E. A. L. I. O. N. Oyster. O. Y. S. T. E. R. Oyster. O. Y. S. T. E. R. Mussel. M. U. S. S. E. L. Mussel. M. U. S. S. E. L. Octopus. O. C. T. O. P. U. S. Octopus. O. C. T. O. P.
U S Shark S H A R K Shark S H A R K Shark S H A R K Dolphin D O L P H I N Dolphin D O L P H I N Penguin P E N G U I N Penguin P E N G U I N Jellyfish J E L L Y F I S H Jellyfish J E L L Y F I S H Starfish S T A R F I S H Starfish S T A R F I S H Abalone A B A L O N E Abalone A B A L O N E Wow! You did an amazing job spelling sea animals today. If you enjoyed this video, don't forget to like, share, and subscribe for more fun learning. And tell us in the comments, what topic would you like us to cover next? We'd love to hear your ideas. See you in the next video. Bye for now.